ayusin mo yung pagka-lipstick mo, ha? Ayusin mo. Yan, pantay, oh. Napadingin mo. Yan. Yan. Tingnan mo doon, ayusin mo doon yung lips mo, lapit mo dito, tapos ganun mo. Ayan, lapit ka, yan, lipstick ka na. dito. Ilapit ka mo pa. Lipstick. Lipstick mo pa, ganun mo pa. Malapit ka. Ganun. Ganyan. Dito sa camera, nakatingin habang nag-lipstick. Yan, kasi kunyari Lipstick, lagay mo na lipstick mo. yan, ayusin mo. Good eyes ka daw. Good eyes, dali. Good eyes. Yan. Flying kiss mo daw, flying kiss. Yan. Lipstick ka na uli, lipstick ulit. Lipstick ulit. Lipstick na uli. Tingin ka dito. Tingin ka dito. Lipstick na ulit. Dali mga lips mo, pout mo. Kama. Ganun mo. Tapos kiss mo daw. Kunyari kikiss ka. Ganon. Wag mo. Yan. Ulitin mo. Dito lang. I-kiss mo daw pag may lipstick ka. Kiss mo. Dito. Yun.